Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa ashabihi rasulillahi ajma'in, amma ba'du. Puji syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan limpahan rahmat pada malam kini, kito bertemu kembali, yaitunyo maulang-ulang kaji, kaji nan ka dipakai iduik, nan ka ditompang mati. Kito simpulkan puji syukur dengan lafaz alhamdulillahirabbil alamin. Seiring dengan itu, selawat bercampur dengan salam tidak bosan-bosannyo kito kirimkan kepada arwah junjungan umat, yakninyo Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliaulah yang membawa Islam, sehinggonyo Islam tu sampai kito amalkan seluruhnyo dan kito hentikan segala larangannyo. Baik, amak-amak, apak-apak, pado malam kini, yaitunyo kito mamulai kaji tuo, yaitunyo kaji paham, mandudukan diri awak nan sabananyo, dan mancari Allah jo Allah, mancari Allah karano Allah. Kalau kito mancari Allah jo Allah, mancari Allah karano Allah, maka Allah itu akan basuo di awak. Yo ndak? Jadi, ado batang-batang kaji yang diaja-ajakan dek guru-guru kito yang terdahulu, yaitunyo bak niru, bak tampian, bak guru, bak sasian, bak guru, bak murik. Jadi, dengan harapan kaji ko, kok dapek andaknyo iyo dapek dek awak batangnyo, kemudian ado paham nan ka kito angkuik pulang. Yo ndak? Banyak bana kaji awak, tapi paham ndak ado, tantu ndak ado hasilnyo doh. Jadi, kok dapek awak ko, paham ko nan paralu kito dudukan. Walaupun ibadah awak sadikit, tapi paham awak tu duduak. Yang penting bana, di saat kito solat, kemudian takalo anguak kito ka putuih, iyo duduak kaji di awak andaknyo. Ndak sasek langkah awak, ndak salah jalan awak, insya Allah sarugo akan mananti kito. Jadi, pado malam kini dibacokan sajo batang kaji, kemudian di bulan ka muko, baru kito sambuang, yaitunyo kaji kito nan terputus manyalang puaso kapatang tu. Iyo, nah? Iyo. Seperti biaso, ambo bacokan batangnyo, kito iriangan basamo-samo. Mulai, kalau kaji tuo ko, pokoknyo atau pondasinyo adalah batang tarikai. Ibarat rumah tu, nah. Iyo, iyo. Awak maambiak rumah, tantu ado pondasinyo, ndak? Kalau ndak ado pondasinyo, di ma tonggak ka ditagakan? Di ma batu bata ka disusun? Ha, pondasi ko lah yang banamo batang tarikai pendek namonyo. Ha, walaupun singkat, tapi jaleh tujuannyo, nampak pahamnyo. Iriang buek. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Adopun kito akan mangaji tarekat, arati tarekat jalan kapado Allah. Jalan itu duo bagi. Manyo nan duo? Nan partamo jalan nan zahir, aratinyo tubuah kito nan kasa. Nan kaduo jalan nan batin, aratinyo tubuah kito nan haluih. Muhammad namonyo, nyawa namonyo. Tubuah nan batin itu maliputi akan tubuah nan kasa. Indak bainggo, indak basisi. Guntiangnyo seperti tubuah nan kasa iko juo. Tetapi warnonyo putiah jaraniah, sangaik jaraniah, elang gumelang, sangaik gumelang. Tatakalo kito akan bermakrifat, mangko dihilangkanlah kilakuan tubuah kito nan kasa. Aratinyo, indak tubuah nan kasa nan hidup, indak tubuah nan kasa yang tahu, indak tubuah nan kasa nan kuaso, indak tubuah nan kasa yang bakahandak, indak tubuah nan kasa nan mandanga, indak tubuah nan kasa nan maliek, indak tubuah nan kasa nan bakato. Nan ka lai tubuah nan batin. Iduik tubuah nan kasa, dek iduik tubuah nan batin. Tahu tubuah nan kasa, dek tahu tubuah nan batin. Kuaso tubuah nan kasa, dek kuaso tubuah nan batin. Bakahandak tubuah nan kasa, dek bakahandak tubuah nan batin. Mandanga tubuah nan kasa, dek mandanga tubuah nan batin. Maliek tubuah nan kasa, dek maliek tubuah nan batin. Bakato tubuah nan kasa, dek bakato tubuah nan batin. Tubuah nan batin nan hidup. Tubuah nan batin nan tahu. Tubuah nan batin nan kuaso. Tubuah nan batin nan bakahandak. Tubuah nan batin nan mandanga. Tubuah nan batin nan maliek. Tubuah nan batin nan bakato. Seolah-olahnyo tubuah nan kasa itu tabao-bao dek tubuah nan batin. Dek satu langkah parjalanan kito kapado Allah baru. Kamudian daripado itu, mangko diilangkan pulo kalakuan tubuah kito nan batin. Aratinyo, indak tubuah nan batin nan hidup, indak tubuah nan batin nan tahu, indak tubuah nan batin nan kuaso, indak tubuah nan batin nan berkehendak, indak tubuah nan batin nan mandanga, indak tubuah nan batin nan bakato, indak tubuah nan batin nan maliek, indak tubuah nan batin nan bakato. Nan ka lai Allah. Telah duo langkah parjalanan kito kapado Allahu Ta'ala. Jikalau kito bajalan kapado Allah, tibo di Allah, mangko kito baranti. Aratinyo, hidup tubuah nan batin dengan hayat Allah. Tahu tubuah nan batin dengan ilmu Allah. Kuaso tubuah nan batin dengan kodrat Allah. Berkehendak tubuah nan batin dengan iradat Allah. Mandanga tubuah nan batin dengan sama Allah. Maliek tubuah nan batin dengan basar Allah. Bakato tubuah nan batin dengan kalam Allah. Allah nan hidup. Allah nan tahu. Allah yang kuaso. Allah yang berkehendak. Allah yang mandanga. Allah yang maliek. Allah yang bakato. Zat Allah nan maliputi sakalian alam, indak bainggo, indak bersisi. Diyolah yang bersifat, Diyolah yang berfi'il, Diyolah yang berkelakuan. Tiado saumpamonyo Allah, sesuatu juo. Itulah nan zat Allah. Kasudah-sudahan jalan kito kapado Allahu Ta'ala. Ha, tu batang tarekat pendek namonyo. Panjang. Ha. Kalau dalam bahaso kajinyo tarekat pendek, tapi kalau kito mangaji panjang rasonyo. Ha, apolagi ndak dapek. Ha. Kalau dapek di ina, ndak ado kaji ko nan panjang dah. Di kaji ko taraso panjang ni awak katiko kaji ndak dapek. Tapi kaji ko dapek, awak ndak ado nan panjang doh. Ya ndak? Ha, mangkonyo awak, kito ndak buliah baputuih aso. Walaupun ina-ina mangaji, awak lah gaek, tak lah pakak, antene ndak manangkok, jan putus asa. Sebab Nabi manyuruah awak mangaji manganyo. Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Carilah ilmu tu sajak di ayunan sampai ka liang lahat. Di Nabi mamparintahkan mancari ilmunyo. Ndak ado Nabi mangecek doh, "Carilah alimu sampai dapek." Ado lah. Di pernah tadanga di ina Nabi nyuruah? Nyo manyuruah cuman mangajinyo. Dapek tak dapeknyo tu pangaik datang di ateh. Kalau awak gigiah, awak rajin, man jadda wajad. Apo sawaknyo? Orang yang bersungguh-sungguh, itulah yang akan mandapek. Lai sungguah awak, ndak tergantung utak awak santiang doh. Santiang bana utak awak, tapi kalau kito ndak sungguah, indak juo dapek dek awak doh. Utak awak mada, tapi kito sungguah, akan mandapeklah urang yang sungguah tu. Jadi kadang-kadang dulu ni indak ko. Eh, panjang nah kaji. Ini satu ada denya. Rugi awak. Rugi awak. Betul mana dapek awak doh. Ha, ciek lai duduak nan bantuak iko ko ni nah, tu lah ibadah nan paliang gadang dek awak. Sebab awak maniaik mancari ilmu. Urang nan manuntuik ilmu ko sangaik gadang pahalonyo di sisi Allah. Dalam sabuah hadis basuo ambo, "Inna talibal ilmi yastaghfaru lahu kullu syai'in hatta hitana fil bahri." Apo sawaknyo? Bahwa sesungguhnyo orang-orang yang sadang manuntut ilmu, maminta ampunkanlah segala sesuatu kapado Allah. Liek ado jo kuliliang awak kini ko dek nah. Lapiak, tembok, loteng, lampu, karton, sagalo macam makhluk Tuhan nan ado di kuliliang awak kini. Hatta hitana fil bahri. Sampailah ikan di tangah lautan, inyo mamintak kapado Allah, "Ya Allah, ya Tuhan, ampuni juo lah doso urang nan sadang manuntuik ilimu." Amin. Ha, ko nan awak cari nan sabananyo. Bialah takantuak bagai awak senek. Urang lah pulang awak tingga. Ha, tahu? Ha, namonyo kuah sagalo sesuatu mamintak ampunan kapado Allah. Seandainyo kandak bari pintak balaku, sagalo benda yang ado kini ko mamintak ampun kapado Allah, supayo diampuni doso-doso awak ko. Ha, ndak badoso ado mah. Pulang beko indak mati. Ha, sugo langsuang. Ya dak? Sebab Nabi lah mangecekan, "Man kharaja fi talabil ilmi," sia urang yang kalua dari rumahnyo tujuannyo mancari ilmu, kana fi sabilillah hatta yarji'a. Mako adolah urang itu di dalam jalan Allahnyo, sampai nyo pulang ka rumahnyo baliak. Ha, dalonyo ko mati lah ina-ina kini ko sabalum awak pulang ka rumah awak. Ha, tu namonyo kito lah mati syahid namonyo. Ha, tu mangkonyo awak niatkan dalam mangaji dalam bantuak iko ko adalah untuak mancari ilmu, manuntuik ilmu. Dapek tak dapek diketong. Ina. Indak, ina dulu namo ditik. Ado dari daerah lain, dak babaco BA-nyo doh. Iyo. Dio kaji ko panjang. Ni panjang dai. Tang tarikaik tu panjang. Kaji basuci nanik lo. Martabat sumbayang. Wai, nanti ngan, rugi awak. Ina. Ha, baru kini kan, taraso ina dulu partamo mangaji di payahnyo lai. Setelah awak apa dapek je kaji nyo nak. Ang tarikaik dapek ina eh. Di basuci, barapo panjang tu? Kaji basuci tu panjang mah ina. Panjang mah. Ha, tapi di awak lai sungguah-sungguah, dapek jo kaji di awak. Ha, dikolah ke depannyo kito baniaik seperti itu dengan harapan duduak paham awak, nan Allah tu yo jaleh dek awak. Di ma lataknyo Allah tu di diri awak, nan ma nan diri awak nan sabananyo. Kan iko nan awak duduak ni nah. Ina? Iyo. Cubo nanti kalau nak tantu tu awak, datiak-datiak angok ka tabang gawa awak arinyo. Gawa. Banyak urang yang mati sasek nah. Banyak nan maibadah, tapi sadatiak angok ka tabang, tangga imannyo. Ako nan awak camian nan kito takuti, ibadah awak nan salamo ko tersia-sia jadinyo. Di saat angok nan putuih tu, iyo ndak tahu nian taruah dek awak doh. Ha, tatompang dek awak kapa ibu apak, kapa nan indak kito inginkan. Awak tujuan ka Padang, Mak, tatompang oto ka Bukittinggi. Baka lai. Sasek awak namo tu, Mak. Awak tujuan pai ka Pakanbaru, tatompang oto ka Medan dek awak. Akhirnyo awak sasek, ndak sampai kito ka tujuan nan awak cari tu. Ako nan sabananyo tujuan ambo, Nyiak Ina, untuak mamukak-mukak kaji tuo, nan partamo di ambo, yaitunyo, supayo ndak batambah apa kaji di ambo. Nan kaduo, di amak-amak dapek lo. Ambo maapa-apa kaji ambo nan sabananyo. Jadi kini ko Ina ambo maapa-apa kaji ambo. Ina danga. Ha, dek karano ambo maapa kaji ambo, tadanga dek awak, dapek lo awak jadinyo. Jadi, bang, kito maapa-apa kajinyo. Nan paham tu, Ina-ina, adalah pangaik datang di ateh. Ha, tu rahmat daripado Allah tu, ndak bisa tu. Ha, awak ni utang awak nyo bausaho mancari kaji, paham, itu adalah pangaik datang di ateh. Insya Allah, mudah-mudahan, dek karano ado batang yang kito kuasai, tantu buahnyo akan muncul. A nan buahnyo, paham awak yo duduak andahnyo. Ina. Tak disudahan tadi, nak? Tak disudahan tantang tarikaik tadi, nak? Nyo lah basudahan dulu, ya. Ha, sudah tu kaji yang nomor duo lai. Ulang baliak. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Asal aku daripado tanah, dikumbalikan Allah tubuah kasak aku kapado tanah. Warno tanah hitam. Asal aku daripado aia, dikumbalikan Allah tanah kapado aia. Warna aia putiah. Asal aku daripado angin, dikumbalikan Allah aia kapado angin. Warna angin kuniang. Asal aku daripado api, dikumbalikan Allah angin kapado api. Warno api merah. Asal aku daripado nur, dikumbalikan Allah api kapado nur. Nur samato-mato kalua ka dalam, guntiangnyo seperti tubuah nan kasak iko juo. Kamudian dihilangkan guntiangnyo, dikumbalikan Allah nur kapado sifat Allah dan zat Allah, mangko tersembunyilah aku ka dalam kandungan sifat Allah dan zat Allah. Ah, tu namonyo kaji kurah namonyo. Ah, tu tamasuak juo mamulangkan diri awak. Ah, kaji kurah namonyo tu. Jadi, lah tersembunyi awak ka dalam kandungan zat Allah dan sifat Allah. Kalau lah ka sinan awak tersembunyinnyo, ah, tu namonyo la maujud illallah ni. Tidak ada terkecuali Allah. Ah, tu sabananyo di kato tuo kaji ko sabananyo. Ah, baa mukasuiknyo tu? Tersembunyilah aku ka dalam kandung zat Allah dan sifat Allah tu, ah. La maujud illallah, ndak ado Allah lai, ndak ado awak lai, Allah samato-mato. Ah, mangkonyo di kato tuo paham diagiah dek guru awak, kalau paiak ka situ pai ziarah, babaiat iyo jo baliau, diagiahnyo paham. Ah, pahamnyo. Basi apobilo manjadi kapak, ndak pernah urang baco basi tu. A nan baco urang? Kapak namonyo. Tibo di keduang, keduang namonyo. Tibo di tajak, tajak namonyo. Tibo di ladiang, ladiang namonyo. Di pernah urang baco ladiang tu basi? Ado lah. Tetap dibaco urangnyo, namonyo masiang-masiang. Tapi nan sabananyo apo? Basi samato-mato. Ah, itulah mukasuiknyo. Tapi ndak kito tu nan lah dah. Nah, ko hati-hati lo awak ko. Kadang-kadang awak ko, dek la maujud illallah, tidak ada terkecuali Allah, alah awak lo tu nan lah kecek awak lai. Ah, kalau lah awak lo tu nan lah, ambo ndak sato lai dah. Nah. Paling kini jo, ya, leh, Pak. Ah, ya, ambo ndak sato lo. Ya, jadi tu nan lah, main awak sorang. Ya, kini kan tak itu, banyak paham ni, Mak Titin. Dek karano nyo lah tu nan lah, sumbayang ndak ado barukuak tagak lai. Ndak bakana lai. Ha, sumbayang kana lai. Kana lai. Ha, kalau bakana sumbayang tu, alun manyentuh Nabi wak lai. Nabi Muhammad tu wakil presiden maina. Sudah tu nan lah inyo lai. Tapi walaupun pakatu, ndak pernah beliau meninggalkan solat, ndak sakali je lah. Tetap barukuak batagakan, ado rukunnyo, ado saraiknyo, nyo katahui yang mambatalkan, nyo katahui nan sunaik, nyo katahui yang masahkan solatnyo. Bahkan lebih daripado itu, Nabi Muhammad ko solatnyo kadok berjamaah. Padohal tu, lah wakil presiden nyo mah. Lah bisa lo nyo jadi tunalan sabananyo. Tapi ndak batua itu doh, tetap sumbayangnyo barukuak batagakan. Ye nah, rukunnyo 13, saraiknyo limo. Tu mandirikan solat awak namo tu. Walaupun paham awak lah mamutuih, lah ciek awak jo Allah tu dalam makrifat dan iktikad awak, namun tetap kito sumbayang barukuak batagakan. Nan ibadah ko lah, zikir ko lah yang akan mangangkat awak kapado, yaitunyo martabat muntahi. Apo yang dikatokan martabat muntahi? Orang yang sampai kapado Allah. Inyo yo sampai kapado Allah, muntahi namonyo. Awak ko kan muktasab baru ko. Kalau kito ko inap-inap, tamasuak ambo sandiri, kito ko muktasab baru namonyo. Apo yang dikatokan orang muktasab? Orang yang berusaha bajalan mancari Allah, menemui Allah. Baa caronyo? Akolah kito mancari ilmu, mampabanyak zikir, mampabanyak amal ibadah, mampabanyak mambaco Al-Quran. Namonyo kito muktasab, perjalanan mencari Allah. Apabilo awak ko lai mancari Allah, bajalan taruih, bausaho taruih, mangko tibo kito di kelas muntahi namonyo, yaitunyo orang yang sudah sampai kepada Allah. Kalau lah tibo di Allah, awak baranti lai. Ha, yo ndak? Yo, Bu? Yo. Yo, nah? Yo. Tu namonyo kaji kurah sangenek, tapi sasarannyo tapek. Tapi di ina-ina tu kaji kurah tu nyo, kalau mangurah diri ko ndak babaco batang doh. Nyo bapiciang nyo cimatonyo. Tak, nyo tibo pucuak sakali. Tu ah. Yo, nah. Alah tu, tambah ciek lai. Tambah ciek batang lai. Hah? Tambah ciek batang lai. Bara hari? 1:30 lai. Biasonyo 1:30 pulang nak. Yo, biasonyo 1:30 baru salasai, baru indak? Yo, kalau mangaji tuo ko, enak yo, ari tangah malam ko. Lamaknyo, yo. Di keheningan malam tu, awak mancarito nan lah batua samo. Ha. Taraso. Kurang-kurang sisuak mangaji tu kan memang jam 12 kateh. Kini lah nyo nan mudo-mudo nyo mangaji ko sanjo. Yo, baa lai. Kalau cucu tu, dia awalnyo dia lalok dia. Ha, dia lai. Cigok je. Lalok paja tu lai. Dia macam kaji dia lai. Yo. Takah tu urang dulu manjagonyo kaji tuo ko, ah. Yo ndak? Ha, jadi kito baco batang ciek lai, yo. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Adopun yang wajib diketahui bagi urang sumbayang, salapan parakaro. Ma nyo nan salapan? Nan partamo, mangetahui zat sumbayang, yaitunyo tubuah nan batin. Biko gitu lu. Samo lagi. Nan kaduo, mangetahui sifat sumbayang, yaitunyo rukun 13. Nan katigo, mangetahui hakikat sumbayang, yaitunyo manyambah Allah. Nan kaampek, mangetahui buah sumbayang, yaitunyo mambiasokan diri manghadap kapado akhirat. Nan kalimo, mangetahui nan manyambah, yaitunyo si ujub am. Aratinyo ujub am itu sipaik Allah nan tujuah. Ma nyo nan tujuah? Hayat, ilmu, kodrat, iradat, sama, basar, kalam. Nan kaanam, mangetahui nan disambah, yaitunyo si ujud muhad. Aratinyo ujud muhad itu zat Allah yang laisa kamitslihi syai'un. Tiado saumpamonyo Allah, sesuatu juo. Nan katujuah, mengetahui nan dipersambahkan, yaitunyo a'yan karajiah dijadikan a'yan sabitah. Aratinyo, nan kasa dijadikan nan aluih. Nan kasalapan, mengetahui tampek manyambah, yaitunyo di Daratul Baida. Aratinyo, Daratul Baida itu cahayo yang haniang daripado nan haniang, lagi jaraniah, yang tarang bandarang, sajak di ampu kaki sampai ka ubun-ubun, tarangnyo lalu ka langik nan katujuah, taruih ka tiang aras, yang elang gumilang cahayonyo. Itulah ruponyo tubuah kito nan diliputi sifat Allah. Ha, tu namonyo martabat sumbayang tu nah. Wajib tu dapek dek awak. Kalau ndak dapek dek awak, berarti badoso awak dinyo. Yo ndak? Ah, dapek dek awak ni, nan salapan tadi tu. Supayo nyo sumbayang ko taraso di kito mandirikan solat. Kadang-kadang awak sumbayang, urang sumbayang awak. Tapi apo nan awak sumbayang, awak ndak ngarati. Akolah tujuannyo martabat sumbayang ko mandudukan, yaitunyo tentang solat awak tadi. Yaitunyo mengetahui zat sumbayang dulu. A nan zat daripado sumbayang ko? Tubuah kito nan batin. Jadi tubuah awak di baliak tubuah nan kasa ko tubuah nan batin namonyo. Ah, itulah yang zat sumbayang. Yo ndak? Ah, sudah tu sifat sumbayang, yaitunyo rukun 13. Jadi nan sifat daripado sumbayang, zatnyo tubuah kito nan aluih, sifatnyo rukun nan 13. Nan 13 dapek nah. Rukun 13 dapek? Ha? Mano? Cubo. Ha. Baramulo rukun sumbayang itu, yaitu 13 parakaro. Mano-mano nan 13? Nan partamo niaik, nan kaduo tagak badiri batua, nan katigo takbiratul ihram, nan kaampek mambaco Al-Fatihah, nan kalimo rukuk, nan kaanam i'tidal, nan katujuah sujuik, nan kasalapan duduak antaro duo sujuik, nan kasambilan duduak, yang kamudian nan ka-10 tasawik, nan ka-11 salawaik ateh Nabi, ka-12 salam nan paratamo, ka-13 taratik, aratinyo mantertibkan sagalo rukun dan syarat. Nah, tu adalah sifat daripado sumbayang. Iyo nah. Ha, bisuak kaji tamaik Sampurna Insan nanti, ha, awak mangaji rukun 13 ko. Rukun 13 ko niaik ka a gunonyo? Kama puhunnyo niaik ko awak sumbayang? Untuak a guno niaik ko? A manfaatnyo niaik ko? Ha, tu setelah kito manembus kesempurnaan insan. A nan 13 ko, satiok rukunnyo tu ado puhunnyo. Kama alamaiknyo niaik ko, kama gunonyo? Tagak badiri batua, kama painyo? Untuak a gunonyo dek awak? Ah, tu nanti setelah kito manembus kesempurnaan insan. Iyo nah? Itu tantu di na guno niaik tu. Ha? Kana guno niaik tu puhunnyo. Ah, nah, tu mangaji jo awak, indak? Ah, di sangenek jo ambo kecekan, cuplikan namonyo mah. Ah, niaik tu kapiatnyo, keuntungannyo adalah untuak manyalamaikkan tubuah awak sajak di dunia sampai ka akhirat. Jadi, kalau lai baniaik awak dalam sumbayang, salamaik tubuah awak ko di dunia, salamaik pulo di akhirat. Indak diingguik awak dek panyakik di ateh dunia, indak dimakan awak dek karu nanti di kampuang akhirat, Indak diazab awak dek Allah doh. Kanapo? Niaik ko tujuannyo manyalamaikkan tubuah awak lahia batin, sajak di dunia sampai ka akhirat. Awak ndak paralu mangaji ni, nah. Yo ndak? Aku kadang-kadang dah lamo nah. Nan takantuak gai. Kopi ya karambik suanyo. Ah, itu banyak tu, bayang. Lah mangaji ko ni, nah, banyak rayuan awak supayo kito ado sato, yo ndak? Ah, tu namonyo martabat sumbayang. Cek lai. Sakaratul maut, yo ndak? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Adopun jalan sakaratul maut itu, tatkalo kito akan mati, mangko datanglah dayo-dayoan iblis laknatullah. Jikalau kito paturuikkan dayo-dayoan itu, mangko datanglah malaikat maut akan mangambil nyawo kito. Tidak nan punyo datang manjapuik, indak nan mananam datang mancabuik. Sia nan punyo? Zat Allah. Sia nan mananam? Zat Allah. Adopun dayo-dayoan iblis nan datang itu, ampek parakaro. Manyo nan ampek? Nan partamo datang cahayo yang hitam, yaitunyo cahayo iblis laknatullah, marupokan ibu bapo kito. Mangko basagirolah kito manulaknyo dengan mambaco kalimah la ilaha illallah atau kalimah Allahu atau kalimah hu, mangko tatulaklah dayo-dayoan itu. Nan kaduo datang cahayo yang merah, yaitunyo cahayo kafir Yahudi, marupokan akan saudaro kito. Mangko basagirolah kito manulaknyo dengan mambaco kalimah la ilaha illallah atau kalimah Allahu atau kalimah hu, mangko tatulaklah dayo-dayoan itu. Nan katigo datang cahayo yang kuniang, yaitunyo cahayo kafir Nasrani, marupokan akan sahabat kito. Mangko basagirolah kito manulaknyo dengan mambaco kalimah la ilaha illallah atau kalimah Allahu atau kalimah hu, mangko tatulaklah dayo-dayoan itu. Nan kaampek datang cahayo yang hijau, yaitunyo cahayo malaikat mauik, cahayo ibilih juo, marupokan akan guru kito. Mangko basagirolah kito manulaknyo dengan mambaco kalimah la ilaha illallah atau kalimah Allahu atau kalimah hu, mangko tatulaklah dayo-dayoan itu. Kemudian diliputi kito dek cahayo yang amat putiah, jaraniah sangaik jaraniah, elang gumelang sangaik gumelang, yaitunyo cahayo Nabi kito, Muhammad Rasulullah. Mangko tadanga kato dek roh kito. Alah katonyo, "Assalamualaikum. Anta ana. Ana anta." Mangko manjawab roh kito, "Waalaikumsalam. Insya Allah Ta'ala kunna minal mu'minina haqqa." Mangko di sanolah roh kito tabuka ijab, mamandang akan laisa kamislihi syai'un. Tiado saumpamonyo Allah. sesuatu juo, mangko batamulah roh kito akan zat Allah, dan mangato iyo Allah. Alah katonyo, "Ya ayyuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi, wadkhuli jannati." Oi jiwa nan tanang, kumbalilah angkau kapado Tuhan angkau, pado laku reda dan diredai. Mangko masuaklah angkau kapado hamba-Ku, dan masuaklah angkau ka dalam sarugo-Ku. Mangko basanang-sananglah angkau buek salamo-lamonyo. Ha, tu kaji sakaratul maut tu. Ha, ko nan pusek jalo pumpunan ikan ni nah. Keputusan kaji tuo ko adalah di kaji sakaratul maut. Ha, siko lah induak angkang kaji. Ha, iko nan paralu kito intai-intai, nan kito unian. Kado-kado awak baco di rumah, takalo mato kalalok, ndak baa doh ina. Sabab namonyo aja, ndak pernah kito tahu doh. Kini awak galak badarai duduak basamo jo kawan-kawan. Bisuak patang, 2 ari ka dipannyo awak tageletar di tampek tidua. Tibonyo nan tadi tu ina, seandai kaji tak dapek, paham dak tantu. Buluih awak di ibilih. Ampek ragamnyo nan ka manyasekan awak. Kalau mau caliak dalam kitab-kitab yang lain, katiko awak lah tanazak, awak lah dapek mabuak mati namonyo, sakratul maut namonyo. Tu sagalo iblis tu ina-ina disuruah dek kumandannyo untuak manyesatkan awak. Ribuan banyaknyo, bahkan jutaan banyaknyo. Nyo serbu awak yang sadang tageletar tu. Nyo ka mambawa awak supayo kito dapek inyo, supayo ndak baisi narako. Ah, mangkonyo nan kaji iko ko ina-ina sampurno licin dek awak andaknyo. Baa mambaco Al-Fatihah licinnyo dek awak, takah tu andaknyo kaji niko wah. Yo ndak? Jan maleh-maleh apa matonyo ko nak takantuak ci mato tu, atau tibo rumahnyo lalok dibaco agak duo kali. Tu lalok lai. Cubo nan aja ko yo ndak pernah tahu bilo maso nan ka tibo. Iyo nah. Apolai ni nah lah gaek. Sadangkan nan untuak nan mudo, tantu lah dah, kini pun lapak mota kini, bisuak tarang kawan, ku imam lah mati. Ha, jadi, wah, nan pokok kaji ko yo sampurno apa, wak. Sakian banyak batang-batang kaji tuo, kaji ko, ko yo sampurno dapek dek andanyo. Ako sabab, pusek jalo pumpunan ikan induak daripado kaji, keputusan daripado kaji tuo. Ha, insyaallah. Kalau yang model tadi, nah, ndak akan pernah kito mandapek sakik mati lah. Nah, kecek urang mati tu kan sakik. Yo ndak? Ibaraik kambiang dikubaik iduik. Tu bagi sia? Bagi urang yang ndak duduak kaji sakaratul maut inyo. Seandainyo duduak urang nan mantuak iko tadi tu, ah. Tahu dak sia nan tibo nan patuik ka diusia, patuik nan ka ditarimo? Ha, mangkonyo lezat mati ko. Nikmat nan paliang gadang Allah berikan kapado para-para hamba-Nya, wakatu dunia ka takambang ko, ah, adalah di saat datiak-datiak angok awak ka tabang. Seandainyo duduak nan bantuak tadi tu, ah, mangkonyo alun pernah awak marasokan nikmat nan sagadang tu lai, nah. Dek saking lamaknyo, dek saking lezatnyo, awak mancaliak zat Allah tu. Allah perlihatkan zat Allah tu ka awak katiko Allah mambaco, "Ya ayyuhan nafsul mutmainnah." Nampak dek awak zat Allah tu. Dek saking indahnyo, dek saking rancaknyo Allah tu zatnyo, sahinggonyo roh awak kalua dari tubuah, ndak taraso dek awak rena. Akolah kaji nan kito unian, yaitunyo kaji sakaratul maut namonyo. Iyo nak? Iyo nak? Iyo, dah mau dapek. Itu nan ka diapak. Dapek awak dicari kawan. Mako nan santiang. Wah, nan iko ado nan santiang. Pai ka rumahnyo, bawa kopi. Dibali gulo, eh. Bagaji, eh. Ah, itu caronyo. Cubo, Pak. Awak pengen pandai, awak gigiah mancari. Yo ndak? Dipadonyo maulang kaji sakali sabulan siko Inah, tantu makin labek kaji dapek dek awak. Ini bahasiakan awak nan santiang nan dapek kaji, turuiknyo. Ah, dengan harapan kaji ko dapek dek awak. Iyo nah. Iyo. Ah, itulah samantaro kini, Inah, Inah, apak-apak, tuanku, kaji. Kito namonyo kini mamangkai namonyo kaji awak. Kesempurnaan Insan tu panjang mah. Pertemuan berikut. Nan apo sajo, nah. Iyo, nan lah baulang. Ha? Kato nan baliak lah. Inggo kato nan baliak. Kato nan baliak, mah diulang. Kato nan baliak lah lamo tu, mah. Kawan awak labiah bacukuik kini, ha. Nah, jadi kini ko kan sabananyo kan mamangkai je kan, yo. Iyo. Ha, mamangkai sawah. Jadi, tuntuang pertemuan berikutnyo, kawan-kawan awak nan indak tibo kini. Ha, awak tulungi kaba kinyo lai. Ha, awak mangaji isuak lai. Ha, jadi, yang ketinggalannyo kawan awak. Kok ado nan patah ati, genyo split. Ya, nyo patah. Nyo patah ati doh gawe. Banyak patah ati panjang. Ah, indak buliah. Awak agiah nyo sumangat. Agiah nyo sumangat. Jadi dia dipabia nyo patah ati. Urang patah ati dia buliah pabia. Payahlah, bagi sumangat anta awak dari kecil. Ayo, urang patah ati indak buliah dipabia doh. Sapo urang nanti ni? Ha. Ado. Iyo, 22. Nyo ndak, nah, lah. Iyo, kalau sakik tu ndak dapek dek, ha, tu. Nah, lah, tapi nyo ndak murapek kan tu. Ha? Ndak murapek. Iyo, baa lai nyo, nah, awak baraja lah, gaek. Kalau baraja di maso tuo ko, lah takah itu nyo tu. Lah samo ibarat maukir ateh aia. Ha, yang pokok ndak buliah putus aso. Ha, pokoknyo yakin. Ha, ari paturian lah itu ndak lamo lah. Iyo, nan maliek, itu kan urang manunjuakan tiok lega anak tunjuakan. Ndak, aman tu bilai lah dapek. Ai, ndak biaso aman itu. Ndak murapek lah, nanti. Ah, ini ndak buliah itu di paturian dah. Kalau paturian itu tu lah bili lah bakorak dah, meh. Ha, awak ndak buliah lah. Iyo. Ndak bagai je tu, awak. Tibo dah awak di lua ni, kawan ndak bagai je tu. Ha, pokoknyo awak mangaji. Tu nyo. Samo je angku apak-apak jambo-ambo nan takah itu juo ngaji dulunyo. Ndak langsuang cadiak member, wah. Yo. Tah. Jadi, pado malam kini kito sudahi, mudah-mudahan jadi amal ibadat di kito basamo. Amin. Ladang ibadah dek awak sabagai tabuang akhirat kito. Kito kuniang bukan dek kunik, lamak bukan karano santan. Kito hanyo mancari keridhaan Allah, supayo kito tibo di Allah. Amin ya rabbal alamin. Kok ado kato nan talonsong, muncuang nan tadorong, jo kato-kato maminta maaf. Bari kito samo lagi maaf, apa tah? Akhir kalam, wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.